Хөрмәтле редакция, 1 июлдә әсәйебеҙ Бибинур Рәхмәтулла ҡыҙы Ҡаһарманова 90 йәшен билдәләне. Әсәйебеҙ Ишембай районының Уразбай ауылында тыуып үҫә. Уның баласағы ауыр һуғыш йылдарына тура килә. Апаһы Маһинур үҙ теләге менән фронтҡа алына. Ул авиация полкында шәфҡәт туташы булып хеҙмәт итә һәм һуғыш бөткәнсе иҫән-һау еңеү менән тыуған яғына әйләнеп ҡайта. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы ул 2021 йылда 97 йәшендә вафат булды. Урыны ожмахта булһын. Әсәйебеҙ атайыбыҙ Рауил Ғарифулла улы Ҡаһарманов менән Аҙнай ауылында ғүмер итеп, беҙҙе 6 баланы ҡара үҫтерҙеләр. Беҙгә белем биреп, ҙур тормошҡа аяҡ баҫырға ярҙам иттеләр. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы атайыбыҙ һәм ҡустыбыҙ Рәфис беҙҙең арабыҙҙа юҡтар, ауыр тупраҡтары еңел булһын. Ҡыҙҙары Гөлсинә Өфөлә табип, Гүзәлдәре Стәрлетамаҡ ҡалаһында, Гөлдәр Нефтекама ҡалаһында шәфҡәт туташы. Хаҡлы ялда булыуҙарына ҡарамаҫтан, изге һөнәрҙәренә тоғро ҡалып эшләп йөрөйҙәр. Ҡыҙҙары Гөлимә менән Флүрә Ишембай ҡалаһында йәшәйҙәр. Гөлимә юғары квалификациялы башҡорт теле уҡытыусыһы. Флүрә ҙур компания хеҙмәткәре. Әсәйебеҙ ғүмер буйына Ишембай районының Ҡыҙыл Урал колхозында эшләне. Күп балалы әсә булыуына ҡарамаҫтан, һөйөклөбөҙ колхозда иң алдынғылар рәтендә булды. Фиҙаҡәр хеҙмәте өсөн күп һанлы маҡтау грамоталары, почет билдәләре, миҙалдар менән дә бүләкләнә. Санаторийҙарға юлламалар ҙа бирәләр. Әлеге ваҡытта һуғыш һәм хеҙмәт ветераны әсәйебеҙ. Ишембай ҡалаһында йәшәй. Һөйөклөбөҙ 10 ейәнгә һәм 8 ейәнсәргә бәхетле өләсәй. Ҡәҙерлебеҙ, оло юбилейың менән һине ысын күңелдән ихлас ҡотлайбыҙ. Һинең менән тормошобоҙ бөтөн аҙымдарыбыҙ ышаныслы тормош һынауҙарына бирешмәйенсә, ауырлыҡтар алдында баш эймәйенсә йәшәүҙән йәм табып, изгелектәреңдең игелеген күреп, балаларыңдың күңел йылыһын тойоп, бәхет шатлыҡта, мул тормошта, иҫәнлектә, һаулыҡта ғүмер кисергә насыйп итһен. Балаларыңдың һәм йән-йәнсәрҙәреңдең яҡты киләсәген күреп, уларҙың һөйөнөстәренә ҡыуанып, донъя рәхәтлектәре кисереп, яҡындарыңа йәшәйеш сығанағы булып, күңелең нуры менән килер көндәребеҙҙе яҡтыртып йәшә әле. Баҡсаларҙа ҡоштар һайрап туймай, һине ҡотлап, тыуған көнөңдә, ер йөҙөндә булған изгелектәр һыйған һинең күңел түреңә. Һин бит беҙҙең һәммәбеҙгә яҡты ҡояш, нурлы ай кеүек, бәхет, шатлыҡ, ныҡлы сәләмәтлек юлдаш булһын һиңә ғүмерлек. Рәхмәт әйтем бөгөн һиңә тормош бүләк иткәнгә, тәрбиәләп үҫтергәнгә һәм бәхетле иткәнгә. Барлыҡ балалары, ейәндәре, ейәнсәрҙәре исеменән Нефтекама ҡалаһында йәшәүсе ҡыҙы Гөлдәр, кейәүе Илдус. Бәлеш салам җырлап, капкачларын Әнкәй.